Helo a croeso I Rhan 2 o'r ein Taith Trwy'r Cysawd yr Hael. Yn yr un yma byddwn ni'n edrych tuag at y Cewriau nwy. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Rydyn ni'n codi lan lle wnaethon ni adael bant yr wythnos diwethaf, trwy fynd I fewn i'r gregus asteroid. Mae'r gregus asteroid yn cynnwys bron I 2 filiwn o asteroidau sydd dros gilometr o led, a miliynau fwy o rhai llai. Mae hyd yn oed gwrthrychau o fewn i'r gregus asteroid mor fawr, fel Ceres, yw hystyried fo hyd yn oed yn blanedau corach. Y tu hwnt i'r gregus asteroid, mae gennym ein cawr nwy gyntaf, yr blaned fwyaf yng Gysawd yr Hael, Iau, a enwir ar gyfer brenin Rhufeinig y diwiau, sy'n cyfateb I Zeus Gwlad Roeg. Mae Iau yn 70,000 km o led. Mae'n mor fawr fel y gallech ffitio mwy na 1,300 o ddaearwydd y tu fewn. Mae maint enfawr Iau ac arwyrgylch hydrogen wedi arwain rhai I dyfalu hynny yw bod Iau wedi parhau I ennill mas wrth ei ffurfio, a falle ei fod wedi cyflawni adwaith y masad niwclear sefydlog, a dod yn seren. Fodd bynnag, credir y byddai angen I Iau fod tua 80 gwaith yn fwy mwyn I hyn fod yn posib. Mae Iau yn gartref i'r smot mawr goch enwog. Storm enfawr mwy na 3 daear o led. Arsylwyd ar y storm hon ers I ni gael arsylwi glir ar Iau, sy'n golygu ei bod wedi bod yn gynddeiriog ers o leiaf 190 mlynedd, y gallai fod yn llawer hŷn. Mae gan Iau tua 79 lleiad, y gall y nifer wirioneddol fod yn hyd yn oed yn fwy. Rhai o'r lleiadau hyn yw'r pethau fwyaf diddorol am Iau mewn gwirionedd. Mae hyn yn cynnwys y lleiad rhewllyd, Europa. O dan y gramen o rew 15 I 55 km o drwch ar Europa, mae cefnfor 60 I 150 km o dyfnder. Ystyrir yn eang bod y corff enfawr hwn o ddŵr yn un o'r lleoedd fwyaf tebygol o tu allan i'r ddaear I ddynoliaeth ddod o hyd I fywyd estron yng Gysawd yr Hael. Fodd bynnag, mae lleiad rhewllyd arall yng Gysawd yr Hael sy'n cyd-fynd â'r disgrifiad hwn, Enceladus. Mae gan Enceladus, yn debyg iawn I Europa, gramen rhewllyd drwchus, ac mae'n lleoliad rhagorol ar gyfer chwilio'r am fywyd daearol ychwanegol. Ar ben hynny, darganfu'r prob Cassini hydrogen moleculaidd yn dod o Enceladus. Gallai hyn fod yn arwydd bosib ar gyfer presenoldeb feintiau hydrothermal môr dwfn a'r waelod moraidd Enceladus. Yma ar y ddaear mae'r nwy hydrogen sulfid sy'n cael ei ollwng o feintiau hydrothermal yn cynnal ecosystemau helaeth heb yr angen am olau haul uniongyrchol. Mae hyn yn gyflwyno ateb I ynallu golau haul I dreiddio i'r gramen rhewllyd drwchus. Enceladus yn cylchdroi ein cawr nwy nesaf, Sadwrn. Sadwrn yw'r ail blaned fwyaf yng Gysawd yr Hael. Ei faint enfawr, nid yw mor enfawr ac byddech chi'n tybio. Mewn gwirionedd, mae dwysedd cymharol isel Sadwrn yn golygu pe gallech ddod o hyd I gorff o ddŵr digon mawr, byddai Sadwrn yn arnofio. Efallai bod Sadwrn yn fwyaf adnabyddus am y modroiau sy'n ei orbito. Mewn gwirionedd, mae modroiau gan pob un o'r cewri nwy. Mae modroiau Sadwrn yn llawer mwy disglair. Mae hyn yn rhannol oherwydd ei cyfansoddiad a'i maint. Gwneir modroiau Sadwrn yn bennaf o'r ddarnau o rhew, ac mae rhai ohonynt mor fawr a tai cyfredinol. Mae'r rhew hwn yn cymharol adlewyrchol, gan rhoi ymddangosiad disglair i'r cylchwydd. Mae gan y modroiau hyn lled o 270,000 km,
sy'n golygu gyda'r modroiau ei fod yn fwy na dyblu cyfanswm diametr Sadwrn. Gan symud ymlaen o Sadwrn, mae gennym Uranus. Mae gan Uranus cylchdroi anaferol iawn, gan rolio ar ei ochr yn lle cylchdroi ar ei echel. Un rhagdybiaeth sy'n ceisio egluro hyn yw'r posibilrwydd yr oedd gwrthrych mawr o bosib hyd yn oed un o leadau Uranus, ei hyn yn chwilfrifo ynddo ac yn symud echel ei gylchdroi. Nid yw hyn, fodd bynnag, hyd yn oed yr unig beth nodedig am leadau Uranus. Mae orbit yn ôl i pob llead ond un o Uranus yn cylchdroi i'r gyfeiriad eraill. Mae awyrgylch Uranus yn cynnwys hydrogen a helium yn bennaf. Mae amhiredd hydrocarbonau fel methan yn rhoi ei liw glas i Uranus. Mae presenoldeb hydrocarbonau a gwasgedd dwys yn caniatáu ar gyfer ffenomen diddorol, glaw diamwnt. Yna, caiff diamwyntiau hyn ei chwipio o gwmpas gan wyntoedd hyd at 560 milltir yr awr. Felly, os ydych chi'n nawr yn meddwl am fynd i Uranus i gasglu diamwyntiau yn swnio fel syniad da, efallai y byddech chi'n edrych fel caws Swiss yn y pen draw. Fodd bynnag, mae glaw diamwnt ar blaned bellaf Cysawd yr haul hefyd, oherwydd y presenoldeb hydrocarbonau yn yr atmosffer, neifion. Rhagwelwyd y byddai neifion yna gyda chwirdeb rhyfeddol ar ôl nodi afreolaidd dra yn yr orbit a rhagwelyd yn Uranus. Gellid esbonio'r afreolaidd dra hyn gan wrthrych pell mawr yr oedd ei disgyrchiant yn cael effaith ar Uranus. Gwneud rhagfynegiadau yn seiliedig ar hyn, ac yn ddigon sicr o'r rhagfynegiadau hyn oedd neifion. Mae un o'r leadau neifion, Triton, yn un o'r lleoedd oeraf yng Ngysawd yr haul, gyda thymeredd mor isel a -235 gradd Celsius. Fodd bynnag, y tu hwnt i neifion a'i lleadau, mae gofod rhyngserol. Ardaloedd helaeth rhwng nifer anhysbys o systemau ser sy'n cynnwys swm amhysbys o blanedau. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd o'n taith trwy'r Cysawd yr haul. Ond, please, rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!